Hola a todos. Bueno, pues en el otro vídeo del depósito ya dije lo que me había pasado en este. Y como veis aquí, se aprecia la bambolla que ha salido. A ver por aquí así. A ver. Ahí recuerdo yo de que llevaba un golpe. Y lo masillé. Pero claro, no pensé yo en que se iba a bufar de los vapores de la gasolina. Fue una liada. Entonces nada, pues ahora el mismo proceso que dije en otro vídeo. Antigrasa bien limpio. Y con acetona ya el último enjuague para limpiar ya lo que quede y echarle el producto. Y, y espero que agarre y que se quede bien, que no tenga el problema, porque si no le echas el producto, al final esto que te sale aquí se te va haciendo grande, grande y se te va al depósito. Vamos, te toca otra vez pintarlo y echarle otra vez producto, se te va el doble de dinero. Y aquí tengo otro depósito también para hacer, que este es el que traía la Cobra que lleva ahora este depósito, la de Cross. Que este lo vi un poco machacado, ¿no? Porque aquí lleva un leñazo fuerte, que aquí se ve toda la fibra bien. Y entonces dije, bueno, pues voy a compré ese, que lo compré barato. Y al final, mira, me ha tocado otra vez hacer lo mismo. Y este por la misma operación que los otros dos. Limpiarlo bien por dentro y echarle el producto y nada. Pues luego a lijar, pintar y ya está. Y este pues lo dejaré ahí preparado para, no sé, pues tenerlo ahí de reserva por si alguna vez me hace falta. Así que nada, ya os enseñaré el producto que, como lo he hecho o el que le he hecho y ya está. Si tenéis alguna pregunta, pues eso, la dejáis ahí en comentarios y os suscribís si queréis ver las novedades y si tenéis comentarios, pues nada, los dejáis abajo. Y si queréis, pues también me podéis seguir en Instagram, en motorista barra baja YT, y ahí podéis ver también que subo muchas fotos de motos clásicas y así de este estilo. Así que nada, pues hasta la próxima.